El producto en nuestra lista son los comederos para mascotas. Este es un proyecto divertido y relativamente sencillo. Puedes hacerlo en diferentes tamaños y estilos para adaptarse a las necesidades de distintos tipos de mascotas, desde perros hasta gatos. Te contaré brevemente cómo es que empecé realizando estos productos solo con un router y un servidor. Puedes pedir en la maderería que te corten la tabla a la medida del comedero, utilizando un router y una guía para cortes circulares, la cual puedes fabricar fácilmente. O también puedes utilizar una sierra caladora para realizar los cortes circulares.